Nggak sengaja nelan dahak saat batuk. Bahaya nggak sih? Tenang Besti, nggak perlu panik ya. Menelan dahak secara tidak sengaja nggak akan ganggu pencernaan kamu. Soalnya asam lambung kita cukup kuat untuk mematikan kuman yang ada di dahak. Tapi kalau tenggorokan mulai terasa gatal atau batuk makin gak nyaman, segera minum Tibiba, herbal yang membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan tanpa efek samping dan gak bikin ngantuk. Sudah aman dan Bepom. Yuk jaga pernapasan tetap lega dengan Tibiba.